Allinchamusus kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay canal Ritmos Bolivianos nisqata, imarayku paykuna wicharichimunku askha videos, chay chay videosmanta uchkitaman uchika wicharichimusani. Kunan aparimusani kay video Alajpacha nisqata, Chantapis kay takiy runaspata ñawripsaykichis uj yachayta tarini kay rapiboreiki.com nisqapi, chayta astawan ñawpajman ñawripsaykichis qankunapaj yachanaykichispaj pichus kay grupo Alajpacha nisqa. Kunan parlarisa castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les saludo desde España. Hoy les traigo el canal Ritmos Bolivianos. Anteriormente les había comentado que este canal subió muchos vídeos de los cuales yo voy subiendo poco a poco, intercalando con todos los vídeos de los artistas a los cuales ya hemos visto. Y también voy a leerles un poco de este grupo, que he encontrado un artículo aquí en la página boreiki.com, así para que ustedes se enteren quiénes son ellos y ya después nos vamos a ir a ver el vídeo. Dice, Bolivia informa, Alajpacha fue fundada en 1993 en Bolivia. Alajpacha, también conocida como la Fuerza Telúrica de los Andes, es una agrupación de música regional autóctona originaria de Bolivia, creada en 1993, integrada por Javier Aguirre, director y bajo acústico, Ramiro Aguirre, primera voz y vientos, Willy Blanco, vientos, Boris Burgoa, mandolina y vientos, Waldo Trujillo, concertista, Pedro Quispe, charango, Héctor Suxo, guitarra y David Blanco, percusión. Ahí está la foto de Alajpacha. Con el objetivo de dar a conocer y difundir la música regional boliviana, la agrupación se forma en 1993. Desde entonces han recorrido todo el territorio nacional e internacional, mostrando el mejor del folclore y baile de su país. Desde su fundación no solo han mantenido la música tradicional, sino han trabajado incansablemente haciendo demostraciones de su talento en conciertos, eventos, festivales de diferentes géneros musicales, en especial música regional. Con la tutela del director encargado se han establecido el conquistar nuevos seguidores, mostrando más de la cultura por medio de las artes audiovisuales, buena música. Bueno, ahora nos vamos a ver el vídeo y aquellas personas, no sé si habrá más, sí, yo creo que sí hay más. Pueden, si quieren ver más de este grupo, averiguar un poco más, profundizar más, lo que quieran ustedes, está en la página bo.reiki.com, ahí encuentran la biografía de Alajpacha. Ahora nos vamos a ir a ver el vídeo. Alajpacha nos va a cantar Si te vas, estreno 2022. Alajpacha significa el cielo, es la conexión con los dioses, ¿no? Es Alajpacha. Si te vas es como decir, Qan ripunki chayri sería, es como si te vas, ¿no? Qan ripunki chayri, eso es lo que vamos a escuchar. Y como siempre, lo que yo sienta, lo que entienda con respecto a la canción o lo que sé, les voy a comentar. Ustedes también pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis. Qhawarinkichis qankuna yanapanawaykichis tiyan sumaqta. Qan qhipakusankichis chikamillay chaypi. Ay, qillqarimuychis noqa ñawrinaypaq, ¿eh? Kunan qhawarikuna kay videota uyarikuna. Estos carnavales, ¿quién inventaría un chuta chuchuta? Alajpacha, Si te vas, chuta. Letra y música de A D D Sobodaigón, Carnaval 2022. Bueno, ahora sí. Si te vas, ¿qué será de mi vida? Porque tanto tengo que llorar por ti. Si te vas, ¿qué será de mi vida? Porque tanto tengo que llorar por ti. Pero ¿qué te has creído para engañarme así? A ver, vamos a recorrer un poquito para enseñarles. Ahí. Este es el traje del chucuta, ¿no? Este es un ritmo chuta autóctono típico de La Paz. Aparte de eso, guitarra, charango, guitarra, mandolina, no sé si él tocará o es la voz, pero aquí está la zampoña y la quena. Aparte de eso, están haciendo un ritmo típico carnavalero, ¿no? ¿Por qué? Porque están ahí con las serpentinas. Más que todo en carnavales amenizan así por las calles, van cantando así. Es que también hacen tipo de danzas, como han visto en este vídeo que estábamos viendo, hacen así tipo de danzas, unas comparsitas. Entre ellos van interactuando entre todo el pueblo donde se hace esta fiesta. Y esta fiesta del carnaval es en toda Bolivia, cada departamento, o sea, es como decir cada ciudad, ¿cómo les puedo decir? Hacen a su manera, es como decir, a su ritmo, con sus costumbres. No todos en Bolivia se disfrazan así de chucutas o se visten de chucutas, porque chucuta, la vestimenta típica es esa de hace años. En cada ciudad es muy diferente, pero lo que importa es que siempre está el folclore presente, eso es lo que quiero decir también. Qankuna yachankichis llaqtamasis kay taki runa sumaqta krimunku kay ch'uta nisqata, kay taki ritmo ch'uta nisqa, Paykuna imaynatachus p'achillikunku sumaq, imaynatachus ñawpaq, unay nisunman, paykuna p'achakuq kanku ch'ukuta sumaq, k'achamosos paykuna puririq kanku. Chantapis nini imaynatachus kay guitarra, charango, guitarra, mandolina, kaypi zampoña y quena, kay mana rikunichu sumaqta, ichapis waj instrumento chaypi t'uqpirisan may yachanichu. Chayman hina kay taki autóctono paykuna takimunku sapa chay sapa raymi carnavales tiyan tukuy llaqta kay suyu Boliviapi. Sapa llaqta wajinata paykuna tusukunku, wajinata p'achikunku, wajinatataq takinku. Qankuna yachankichis chayta. Chantapis imaynatachus takirimusanku titan kusisqa noqa kachani. Kunan uyarina chanta nimusqaykichis ima nispachus kay taki nimunan, Para engañarme así, Canquiavireña, pero pronto pagarás todo mi sufrimiento, la traición que me has hecho, juro que me la vas a pagar, pero pronto pagarás todo mi sufrimiento, la traición que me has hecho, juro que me la vas a pagar. ¡A bailar en este carnaval! ¡Todos a la pacha! Esas son las paceñas típicas de hace tiempo, se puede decir cómo están vestidas, sus blusas, sus polleras, sus plises, el sombrero bombín, todo es de hace años. Hoy en día también se visten así, pero ya más modernizado, que es como decir, las telas ya no son tan bordadas como de hace años, las telas son más hechas con encaje, con muchas cosas más ya, con más brillos y ya saben, ¿no? Como a las mujeres les gusta hacer coquetas, más raquetas, como se dice en mi país. Pues así justamente se visten las cachamosas lindas paceñas. ¿Qué más puedo decir? La canción ya saben que es un desamor total. ¿Y por qué digo desamor total? Porque hablan de traición y todo, y ustedes yo creo que están hartos de mí cuando hablo del amor, ¿no? Y yo creo que ustedes más bien debían de opinar qué tenemos que hacer para que no ocurra eso, ¿no? Si te vas, ¿no? Hay que nomás ahí cortar las alas. Bueno. Noqa nini llaqtamas qankuna yachankichis imaynatachus kay k'achamosas paseñas p'achakunku, imaynatachus polleranku, chay blusasninku, kay sombrero bombín, sap'anasninku, sumaq ari, sumaq k'achamosas paykuna p'achikunku, imaynatachus unay hina p'achakuq kanku. Kunan kay pachapi manaña hinachu, manaña p'achakunkuchu. P'achakunku ari kay blusasnin manaña hina t'ikaswanchu churasqa ni bordasqas. Tiyan bordasqas encajesmanta, waj jinaña, manaña kay imaynatachus unay p'achikuq kanku jinañachu. Chaymanta nini imaynatachus takiy kay munakuymanta, wasancharpakuymanta, wajraj churakusqankumanta, chay takimunku allin. Noqa parlayman chayqa, maskhatachus wawasniyta jina tratariykichisman, k'amiykichisman niyman, k'amiykichisman wawasniyta jina. Ichapis qankuna phiñakushankichisman, qankunaman qhelqamuwaychis chaskita imatachus qankuna t'ukusqaykichista kay munakuymanta. Kunan uyarikunallapuni á. Baila, baila, cholita, carnavalera. Cholita caquiavireña, a bailar en carnavales. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. La Pacha con amor. Lo que me gusta también de este grupo así autóctonos es que se mantienen, es como decir, mantienen el cimiento, ¿no?, autóctono, típico andino de la música folclórica, como en otros países también se mantienen. Eso es lo que me gusta. Aparte de que se lucen las vestimentas típicas de hace años, por ejemplo, este chuta está con la máscara. Ya no me acuerdo ni qué simboliza. Sé que es un chucuta, pero tiene otro nombre. Si alguien sabe, algún hermano paceño que me esté viendo, que comente en la caja de comentarios para que se enteren la gente también. Eso es importante, seguir manteniendo eso, eso es lo que a mí me gusta. No gani ni hasta más, imaynatachus kay takiy runas takimusqanku, cosa pacha, imarayku pampamantapis uqharisankuman hina kay takiyta, imarayku ma qunqananchispa sumaq autóctono, mana chaqrusqachu guitarra eléctricawan ni bateriawan, yachankichisña, chaypi chaqrukun chay wajinaña, kay mana, kay puro, chay chayraykus kayta noqa qhawarikunanchis tiyan, uyarikunanchis tiyan, hina kananllampaqpuni ñawpaqman rinanpaq kay takiy, amataq qunqanachu imaynatachus tukuy p'achakuq kanku hina. Imarayku nini chayta, kay runamasinchis imaynatachus p'achakusqan cosa pacha, mana yachaniñachu, mañana yuyarinachu, yuyarinichu imaynachus sutikun, qankuna yachankichis, nimuychis tukuy ñawrinankupaq yachanankupaq imachus sutikun chayta, kunan qhawarinallapuni. ¡Ay, si te vas! ¡Si te vas! ¡Ahí volverás! ¡Y pronto pagarás! Si te vas, ¿qué será de mi vida? Porque tanto tengo que llorar por ti. Si te vas, ¿qué será de mi vida? Porque tanto tengo que llorar por ti. Pero ¿qué te has creído para engañarme así, caquiavireña? Pero ¿qué te has creído para engañarme así, caquiavireña? Pero pronto pagarás todo mi sufrimiento. ¡Ay, el pepino! Juro que me la vas a pagar, pero pronto pagarás todo mi sufrimiento, la traición que me has hecho, juro que me la vas a pagar. Un día te arrepentirás, Cholita, pero bailaremos mientras tanto en este carnaval. Un día me lo pagarás mientras espero bailar en qué cosa. Los que han visto así vestidos con celeste, rojo, amarillo, así, son los pepinos. Se les llama pepinos, no sé si es una... Y también hay otro personaje que se llama como si fuera el bufón del baile. Salta, brinca, Hace malaverías ahí para alegrar a la gente. Eso es muy bonito. Qankuna llajta más kay pepinos yachankichisña, ¿eh? Ñawpajta nin, nej kanku kay jinatapuni k'usillu jina phinkiykichinki, k'usillu yachankichis imaynatachus phinkin kay ladoman jaqay ladoman sumaj, chay noqaman gustawan kunan qhawarina. Sigo, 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 sigo. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, ¡qué plancha se baila con Alaj Pacha! ¡Qué se baila! ¡Ay, ay! ¡Qué bonito! Esa voz chillona siempre han hecho así en los carnavales, en este ritmo. No sé si anteriormente hemos visto también lo mismo, es esa voz de, no sé, es como si te fuera, y es como si fuera irritante y al mismo tiempo es divertido escuchar porque te da ganas de bailar, ¿no? Y al último, cuando dan prisa a la música, tocan más rápido, es como una cacharpaya, que ya está terminando la música, que es como una despedida. Eso es lo, según yo me acuerdo, ¿no? No sé si ha cambiado, pero es así. Qankuna llajta más yachankichis imaynatachus kay hina k'achituta tusurikunku, takrikunku, chay imaynatachus parlamun wajina, rabiachishawanmanpis hina, chayman kusichillawantaj, chayman hina hina uyarikuni noqa asikullani, chayman hina tusurikunku sumajta kaykuna, Ancha cosa pacha, mayk'achus imanpis carnavalespi jaqay llajtanchis tusurikumunaypaq hinata, ay, cosa chakama. Lo que he dicho, no sé cuándo iré en carnavales allá a mi país para ir a bailarme, así como ellos están bailando. A ver, vamos a ver los créditos. Ah, y también decir, me parece que la locación ha sido en La Paz. Alaj Pacha, si te vas. Ya no sufras, corazoncito. Mejor nos divertiremos con Alaj Pacha. Corazoncito, no sufras, déjala por Dios que se vaya. Corazoncito, no sufras. Bueno, ahí hemos terminado de ver a Alaj Pacha. Alaj Pacha, el cielo, con los dioses, una conexión con los dioses, es Alaj Pacha. Y como siempre, espero que les haya gustado conocer un poquito más de la cultura de Bolivia, con su música autóctona y todo. Es muy divertido en los carnavales. Aquellas personas que han ido a visitar por lo menos el carnaval de Oruro conocen cómo es la diversión. Todo es una algarabía total y se la pasan bien en esa fiesta. Como siempre, voy a dejar el link de Ritmos Bolivianos para que ustedes vayan a visitar el canal, fijarse los vídeos que están. Si algún vídeo les gusta, pueden pedir, con mucho gusto yo voy a traer. Así vamos a seguir apoyando a la variedad de artistas que va subiendo este canal. Conste que a mí no me pagan, no me nada para estar trayendo, sino lo hago porque yo quiero. Simplemente por eso, porque a mí me gusta la música folclórica y porque estoy apoyando a los artistas. Por eso lo hago. No, no estoy ni cobrando a Ritmos Bolivianos, ni a ni estudios, no, no, no. Es simplemente puro apoyo sin pedir nada a cambio. Eso es lo que quiero decir también, porque muchos quizás piensan, porque siempre estoy subiendo de este canal, dirán, ay, no, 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 no. Quiero también eso aclarar. Noqa nini llajta más qankuna uyarinkichis imaynatachus kaykuna tukukuña kay video, qhawarinchis. Chaymanta nini noqa saqesaq kay link kay Ritmos Bolivianos qankuna qhawarinaykichispaq. Chayman hina qhawariychis chay canalpipis ima takiy runaschus tiyan chayman hina mañamuychis qankuna qhawarispa. Chantapis nini imarayku kay chhikata kay videos apamuni kay canalmanta. Noqa munasqayrayku apamuni, yanapanayrayku takiy runasta. Mana noqa cobranichu ni patata, ni Ritmos Bolivianos pagawanchu ni ima. Noqa munasqayrayku apamuni. Chayrayku yanapay munani kay takiy runasta ñawpaqman rinankupaq, takiynin rikhurikunanpaq, tukuy laya Llajtaspi, chayrayku sapamuni. Kaykamalla kachun, amataq qonqaychischu suscribikamuyta, dar like, qhelqariyta, chaskita hina apachinaykichis tukuy redes sociales niykichisman. Chayman hinataq mañarimuychis takiyta uyarikunanchispaq, kaykamalla waj video kama llajtamas allin pacha.